To family members khan, koa nishina moi giveaway announce kuribole ase. Hoile moi confuse bishi ase, giveaway te ki rakhibole ase. Apni khan bi comment section te janai dibi. Giveaway te like kiba ekta saman, nohole bi cash amount, nohole bi giveaway te etu products khan, shampoo khan, nohole bi perfume, nohole bi ki ki product khan, nohole gel khan, hair gel, ki product thakile bhal hobo koina apni khan comment section te janai dibi. Aro update tu enika ase, aji ekta short message dibo mon jai ase. Politic tricks. Etu politic time te tricks khila tu bishi ekta danger ase. MP election ahi ase. Aro 2023 te last year moi general election te saise kena politics tricks khelise. Like, BJP government khan plus Congress government. Etu bar tu takkar between BJP government and Congress government ase. Sob manu jane aro social media te bi bishi ekta gorom khobor ase. To eta BJP khan tahan campaign bishi ja ase, tahan la manifesto te bi apni khan sabo pari ase. Aro Congress la bi manifesto apni khan central manifesto bi sabo pari ase. To BJP religious politics bishi kheli ase. Aro ekta BJP koa tu CAA implement nakuribo. Etu tu misa ase, moi bhabna tu. Nagaland te nohoi na alag state khan te tu CAA implement kuri ase. To ki jane future te Nagaland te bi ahibo pare. Aro alag alag new bill khan bi ahibo pare. To BJP government khan to rice free dia ase koi kena, etu bi ekta tricks ase. Chawal free dia ase, ghor la saman khan bishi free dia ase, gas khan bi free dia ase koa ase. To gas to ekta time te free dile hoile bi every time te free nade to. One time etu bi free dibo, gas la etu kiba to, aro piche te moikhan aro gas 900, 1000 enika kinibo lage. To etu bhabise bi ekta trick. Aro dusra trick tu youth khan ke vote kina la, etu bi ekta trick. Third trick tu religious moral issue te tahan rules banai ase. Like religious politics kheli kena alag alag community la bhitor te jhamela ulai de, aro bishi agenda la opor te kotha kora, bishi topic like unemployment la opor te, alag alag ki la opor te bi debate ja la to bon hoi jai. Moikhan to etu la opor te kotha kora napare, charcha to nathake. Ketia election ahibo, tahan etu religious politics ulai dibo, aro alag kotha khan to ki hoi, harai jai, vanish hoi jai. To etu bi ekta politics ase, politic trick ase. Etu agenda to tahan neglect kuribo karne, main agenda ke Naga manu khan la neglect kuribo karne etu ekta main kiba ase. To etu bi apni khan bhabi sabi. Moikhan unemployment la kotha kore, moikhan corruption la kotha kore, moikhan backdoor appointment la kotha kore, moikhan alag alag kisim kisim kanun la kotha kore. Hoile bi sob to racism la ekta tag lagi jai, aro plus moikhan etu voice issue kora time te main central government to ki thake, main central government la current scenario to eneka ase, religious politics la opor te thake, aro Naga manu khan la voice tu tate parliament te hunibo napara hoi jai. To moikhan bi eneka ekta leader lage. Ki ki situation hoile bi moikhan la leader tu parliament te jaina kotha kuribo para eneka ekta leader lage to moikhan bi. Hoi na nohoi? Apni khan bi bhabi sabi. Ki ki situation hoile bi central government te, mainland India te ki ki situation hoile bi bhoi nakhai na ekdom full confident pora parliament te kotha kuribo para, aru Naga manu khan la voice tate loi jabo para, eneka leader lage na moikhan. To etu bi bhabi sabi, apni khan la views and opinion comment section te janai dibi koina request kuri ase.